Genda, genda ahubwo ubabwire basohoke. Ndagenda. None niko kanya ko urindiriye. Kuva ngaha, niko kanya ko kuva mu buzima bwawe nkagenda. Genda rero. Ico nakurikiye ku rukundo rw'umuvyeyi ntabwo naronse. Ntago mbwira. Mwakoze cyane. Ntago mbwira, genda uja kwiriguranyararaza ngo ndabure koko ndagamba nene uva muri runo rugo. Niwe wari wibaza rero ngo uje kunshira hasi. Hii! Ewe mana yanje, na so we ntiyigeze ashira hasi, ntiyigeze ashobora, ahubwo nije naruhiye kumushira hasi. Nimba atani ibyo wari uzi rero, uyu munsi unabimenye. He, je ndi inarunyonga, nama nabikubariye kandi nzokwama ndi inarunyonga. Amateka y'iwanje nimba utayazi uyamenye, izina ryanje ntirizokwigera rizimangana ku isi yose. Urabinjije ku nguvu, hari naho wibaza ko ubinjije, wibaza ngo ni mu nzu, ariko ugasanga ubinjije mu mwobo. Ndakubarire rero kandi tugiye guhigura. Naratinyiwe ariko ntabwo aratinye yamwinjiranye. Mama, iki ndi tayari kwitanga, ariko uyu n'umuryango wanjye ndi tayari kuzogwana nawe. Sinzogwana nawe ariko ndagusonera, ariko nibyaba ngombwa ndushiramo ingufu zanje kugira ngo ndokore umuryango wanjye kuko we wanyihakanye. Sha urafyina wowe wahafyikiye, je ndi inarunyonga, namye ndi inarunyonga kandi n'ubu nzokwama ndi inarunyonga. Wese nobwira we kuri kijuju. Uzoba ikijuju gushika ryari? Ubu ntubona ko ukuze wewe. Uja hajya wiparatura uvuga amajambo. Umva sister ndakubwira. We hajya bitaguhanze, uzobubona. Uza gukura y'amadukoro zindi. Hajya uretse we ko bizokoroha. Ngo nzokoresha akarimi. Akarimi uzogakoresha hehe hajya? Ntubona ubu nyene bimeze. Ubona ubu ubayeho gute? None ndakubaza, wampamagaye kugira ngo untuke? Jewe ukabasi wowe kuri mutoyi w'iwanje. Siniko ndagutwa, ndiko ndaguhanura nka mutoyi wanje. Rega uri mukuru wanje, je ndabona kure kugusunza. Ndagusunza ubwenge. Okay, je ndabyumva. Mugabo nk'ubu ntiwari ukwiriye kunca intege, ahubwo wari ukwiriye kumpa imitwe y'uburyo nashobora kuguma muri rujya rugo. N'ahandi ibibindi byose uri kurambwira byo kundusha ubwenge niki? None kundusha ubwenge imitwe rero y'ukuntu nguma muri rujya rugo, kuko je nkeneye imitwe. Okay. Imitwe noguha nuko wotekera ugataha muhira, ukava muri kajya gahinga kanyaga nande, ukava muri Sodomu na Gomora, hamwe tutakibona ukiri hajya kwa Inarunyonga. Hako nyaba ufise ubwenge butorona neza wiyumvira neza, canga tugenda. Ibyo rero nibyo ugombye kumbwira. Wowe umpa imitwe yo kugira ngo usohokeyo mu gihe umunezero w'iwanje ari ukugumayo. Wowe uri mutoyi wanje canke uri ikindi kintu c'igikoko? Umviriza nakubwira ikintu kimwe. Reka ngende nibeko. Mbeho nk'umuntu ntigeze ngira mutoyi wanje, ntigeze ngira umusista. Uravyumva tuva mu ndimi. Kigira kandi reka ndakubwira ikintu kimwe. Nimba ibi biriko biranshikira, nawe wibuke ko wayikoroje. Aho rero uca ungenda ko buhoro buhoro. None nivyo uriko urazana ngaho mw'ibarabara ngo narakoroje amata. Je navyitwayemo nk'umuntu akuze, sinubwiye ko ndagusumbya ubwenge. Ninde yabimenye jewe? Naho nyene ko yabimenye ko ndabikubariye. Umva je ndi ingurube sindi umuntu rero nabimenye. Umviriza nakubwira ikintu kimwe. Jewe icyo nakubwiye nakikubwiye. Nimba ushobora kumfasha kugira ngo nshobore kugwanira burya rugo ndakwinjiremo neza mu mahoro mu mutekano. Nimba undusha ubwenge mugabo nimba udashobora kungwanirira nta n'ubwenge undusha nawe uri kijuju nka jewe. Harya bavuga ngo ruriye mukeba rutakwibagiye, nawe wibuke ko wayikoroye izogukurikirana nawe. Kigira kandi nimba uyu munsi ari jewe uri ku murongo, ejo ni wowe. Ma. Ariko kweli inzoga warayinyoye n'inzira kuva. Uvuze? Ariko kubyukuri inzoga warayinyoye n'inzira kuva. Mama niko atumara amata ngaha mu rugo. Wampaye zinga. Wewe wampaye zinga. Wewe twanywanye ejo. Ariko mama ntubona ko ubu yarahageze gutekereza ukarira abana ugenda urambamba mu ibarabara ugenda wakamba kiwangenze umumama ungana gutyo wowe ngo dutesha uruga aba banki bose nta yindi nkuru isi kiratembera atari inkuru yawe yonyine. Ati uruga ntiwozihe ukareka mwene wacu kwari wasi wenyine azinywa ukareka ejo nawe tuzoca turengana kubera ibintu ugenda uragira wanyoye inzoga ntiwoziheba. Inzoka ni nkura mu bindi ndagukure mu bagabo. Aha nawe utuva mu bagaciro k'umugore uzokiyambura basigaye babona kumenguri uri kiwerewere cungaho hoye. Aha kweri nta nisoni wumva. Ikize ni twebwe uzoburi kwamara amaza twege tuko turabangura mama wacu. Je narabareze ibi byose ndabikora kubera mwebwe. Muramena umutwe mukamena umutwe kandi ngaha je sindi umugore aha je ndi umugabo ahubwo mva hejuru kandi wowe ntitwanywa ntiwampaye n'amafaranga yo kuja. Mama umve ndakubwire basi, umve ndakubwire. Ntiwansororeye umve ndakubwire basi. Ntiwankuye iyo nanywereye ngo ntahane. Mama narabatoye muri kumwe na bari mwaburiye hajya hanye narabatoye. Unyumva umubyeyi mwiza uracyari muto simuka ngo uyenda bikima nimba ako gacupa ukeneye kukanywa ubu ntume nzakuzanire ngaha muhira hama tukanywa bigende neza. No. No. Sinari ndyamye, si wowe nkomyi aho mva hejuru niryamye. Sinzi ikibazo hejuru. Ntabona. Iminsi yose uvuze induru. Jibe nk'amahoro. Ndakubaza ufise imyaka ingahe? Ufise imyaka ingahe wewe aho novuga amadiri ukore hama hakumenyera gukora? Amadiri yawe. Cyangwa ubwenge bwose bwagiye muri uyu mushashi utimwesha. Mu zanjye warabikoze ko nakubwiye kugenda ukagifata ku ngufu ukagitenda wowe bwagenze gute? Iyo kintu cyarananiwe wewe naho kari runini. Jewe rwanciye ko rugiye muri douche ndarukurikira kugira ngo ngende ndarufashe nce ndarumodifya. Apana muri ewe rwanciye ngiye muri douche gukora shaka ce fatiraho. Rwashaka ndagifashe ice maze ndakimodifye neza muri wa muti wambwiye. Maze ndakiverifye. Ama rero ujya rumawe rwarucecuje rwanciramo. Kanyi rubaza kuncamo nyene nimara mara nyene bica biramfata nyene ndamara mara. Ce nawe ko nangiye kwica imbeba. Ibijuje aho gupfa biragwira. Aho gupfa nkawe ndakubye gutuma ikoroka. Nawe ndicuza kuba naraguhaye DJ navuganiriye nawe. Nawe ntavyo wari gushobora. Stress zuwo mwanya we nawe ntavyo wari kumenya. Okay. Kandi ndikunaniye utasubiye kubana cyangwa ngo umbwire ati byagenze gutya ibyo ndakubwira ngo duhindure ubundi mukenyo. Garunyonga. Ndacibwa ngo mbabarira. Cya gikecuru ni cyasasi. Je kushavu muri ko murantera uwo muryango uyu. Yaba wowe yaba mama yaba nyene wanyu. Kushavu muri ko murantera. Je ngaha nubwo ndi umwe jewe. Nzogwana mpaka gushika kuka kanyo. Nawe nari nizeye uri gipuku. Ndaciga kuza amaso y'igikere gusa nta bindi bintu. Reka jewe je ndacarumwiga kandi bijya bisa navyige ko neza. Ubwo urugero rukecuru byumve. Ndakanyamba. Urugero rukecuru ruramvangira. Urugero rukecuru ruramvangira kandi rufise ingorane. Umviriza. Tugabanye ubujuju. Tugabanye kuyayata, usi umwanya wo kuyayata. Ufise amahirwe make cyane. Genda kungira yandi mahirwe. Genda ukore ibyo nakubwiye. Bikaramuka bikunaniye. Jesi je nakuzanye, nagusanze ngaha, ariko je ngaha umwana mukuru ngaha muri rugo, ndifite gufata ingingo yari yo yose yuko wewe ugenda cyangwa ukaguma ngaha. Jewe ngaha jewe. Ego ndakambara ikoti niyambike costume. Jewe aha narafashe. Simba ngaha. Wewe icyo ushaka nzobigira pole mwiba. Meje nzopfa nkwana yeshofema yo muri Afrika y'Epfo iwanje. Mugabo jewe bijya ndabikora. Mwe byo kumwa ngo nzopfa ngaha. Waraye kwera aho nubwo urasa ngaha. Ani wanyu ngaha. Ani wanyu ngaha. Jewe ntufate nabi si wacu ndabizi. Ariko nawe ugomba kuyasiga nawe si waje. Ibyo nyene mvuze ngo wiki. Nawe si wanyu. Nawe uzohava nawe si wanyu tu. Uzopfa nawe kwa inamyonga. Ikibazo wowe rero kutanyemera kwawe. Umbwira yuko ikibanza nafashe kitari kibereye. Erega aho namuzanye hari ngahanye. Hanyuma haburiki ngucumite rimwe. Mbeho umunsi niba nisokoje. Ndumbaza ahubwo nico gituma je nimoshike. Urazi ngo ni umushatsi wundi ahubwo ni moshike ipari. Yaco nyine nakubera da. Ndumbatse rero je ntunkoroge. Nije ndakubwira. Je namukuye hari inyuma. Uzi ko muri misi rya nemaze imisi ndamwigisha. Ndabizi. Namufashe namukorera inyuma ndamuzana ino buje kumwigisha. Kukorana izi mbuga mukoresha ga ntizikarisha. Byasa ko nzana aha hari ibuye nakarisha. Hamaze gukarisha nkabona gusogota ngira kuko ugenda mukubise ngaha. Nacumita no ngaha no mu ndamara ntayakubita hasi. Byaje ko yobasanda hafi. Abo Jesse numva ari byo kuravuga. None idondi uruzingo rujyanye ukarumaza iminota 20 utaraheza. Eka mama no muntu. None barinda bagufatire kukoreka. Nuba bakarisha rero ukatutumbereza mu mutima. Kamaje gukoma induru. Ariko gantuze kajya na jeno zinga n'ukuboko kumwe nkagafatira nganka ca motora ngo karinde gukoma induru bari. Nta kintu wewe ciwawe. Mugira ikibambarare nkasi. We ko nahora ndakwemera nze ko novuga rimwe gusa ukabura hejeje. Rero kumbe bwabo ni je nco bituma ntagura n'inkoko. Nimwoshora no kuzikata. Oya gakoko cyo tumukora. Noya niyo tababiza. Wumva watakunaniye akavuza induru. Uruzingo rw'uruzingo. Mama wowe ngishije inama yo guhotora ariko utahura. Wowe ibyo umaze kwa nivyo maze kubona ntibingana. Wowe nyine zino ufise umve inarunyonga. Biza nkumva ko rifise amateka no kuva kera gushika n'ubu. Rero nanje vyishingira inama. Umviriza rero ndakubarire inarunyonga nyene ni jewe. Originale. None webaza ko runyonga ari inde? Oya ntabonze. Ni wewe. Je nitwa Runyonga. Neza cyane kuko uri umuhungu wa inarunyonga. Ivyo ntavyo narinzi. Umviriza rero ngenda guha umutwe rero wa nyuma kandi ubutegere neza. Urabona rujya ruzingo. Ubu rero ntavyo gucumita. Wowe uzojana hajya mu cumba keci wanje. Washaka ni wanje uragenda hari namwe ndakwimira muga vyiza uri kubigirira iwawe ucuzingira nigashuka. Urabona ingene kavugije n'urugambere kazoyivugiza mu ishuka uzingira ucufyonde pepu kabure pepu munda ku munwa ewe runyonga urandiye none n'ubwenge ntabwo bwira. Oya kumunwa nawufunga mu minota 5 kazoba gacikanye. Urazi ngene ca tubigenza ca twimba harya nyene munsi y'igitanda ciwanje. Ciwanje. Okay ndabitawe mbe niko ndakubaza ico rero gawe impamvu hari ibintu bwa ntumure mugumbye kare gufata ishuka nkagira ngaha nkafata bazifatira n'umunwa nkaca mfite 5 neza. Naho ngije sinona nikebanije ntabwo nuko rero aha uratanguye rero kuza atagaje uboma agasaporo wowe rero ku mugoroba uhejeje ako kazi ho uzoce gusa wowe ukubita isimu uti rero reka nibyo ikibazo gihari mu gatondo nimba bagiye kandi ujya kwana kwiba aha amaze kubona umukaba n'ipantaro amwigumiza ko buri mwanya ahagiye hose agiye mu kabari agiye mu isoko agira hata mutwana ni muri wese yo waratukavuye rero oya nzobimenya none ko kenshi dufungura kitari ngaha aha nico gituma nakubwiye ko uri runyonga nawe ukatuba inarunyonga wa inarunyonga wewe rero ndakuzi neza ko nabo mumaze guca ubwenge kubw'ibyo itegure nje kuguha agakabura ubwenge agasaporo jewe inarunyonga oya reka. ngaha wewe? Urafise uruhusha rwo kwinjira ngaha wewe? Ibi si ibiro vy'iwawe. Aha habereje. We! Mbese rwaho vayo. Aha rero ntituri mu babitanguye n'abatabitanguye. Basi mpanze ngawe ntizigiye. Kazimire! Vayo. Ego kweli. Nakubwiye ngo ugomba gushiramwo ibirozi ngaha aye ego sha. Baramufashe nyonga. Baramufashe sha baramfatiye umugabo. Ni jewe wo kubiteka kugira ngo abijye bimeze neza. Vayo! Niwumva Kazimire wowe udushaka gukunda umugabo. Basi he. Mbisa rwaho. Wewe ntuzongere umugabo nyagupfa. Ngo ndavuze ngo ndari umugabo wawe. Unegiri ibintu biziko uri umugabo wawe n'ubiruko. Wo mu ishure rya kangahe? Ko nyene uvuga ko ari uwo mugabo wanje se wa mbere hano uwo nako gapfa nyirema akagore mwafatanye. Je twabanje. Uri kuvuga ibiki? Uri kutegeka ibiki? Hama nagomba ndakwihanize ukugutura amatwi yawe aya kugutura neza kugutura neza kugutura wumvirize ndibe irya nyuma wongera kuza guteka ngo ndajewe ndajya ntuzumvishano ndakuzi ndazi ikibi cawe korisha umwana ugakorora inda jewe naguteye ntacyo buzana je utazi ubica uko wishe ikibondo cawe. Rero narakubwiye tu ubwo wararujemwo uruzamwo amahoro rimwe tukazuraba nawe uzorusohokamwo uri umuvyimba. Uravyumva? Hama ikigira kabiri naco uyu umugire umuziro kongera kandi no kumufatana gatoya uragiye gukura mu muryango nkosubira nzokwicishiriza amaboko yanjye nzokwica jewe. Ikindi naco iki gitenge ni cyane iki gitenge ni cyane ambura ya kintu ambura. Urugamba natanguye ndiko ndarurwana kandi ndiko ndarurwana neza sinzigera ncika intege ku bwawe nzobagwanira n'umwana wawe kuva twavanye mu buzima bubi bw'ubu sinzigera ncika intege n'umunsi n'umwe ngo ndabareke tugende canke ntandukane nawe. Avyumva aha ni muhira iwacu aha ni kwa data aha niho nataye urutoki mbe nta na kimwe. Ndavyumva hama utekane ndahari ku bwawe ndi ingwanyi yawe izokugonda gushika kukatanyuma mbere sivyo hama ntuzongere gusimba n'umutima hama igitenge naco uca ugenza ikimesure ushiremo na wadojave uko kinuka igikapu wavyumvise hama igice usazokumbura impuzu yawe uducumbara usubire kuyambara wumvise wasi guteka amazi yawe okay bararihe. Urazi ko je nokwereka nkabirandagura ngaha ega kirarira urabizi ndakubwiye urantera agaheheri iyo ndiko ndakubona nyibutsa ko byafise umwana aruta wewe uyu mwanya ntazi n'inyanya byose uriko uradunza usubira ahantu nuko urazi ko n'ubu wanje nari ndakumviga zireka kuri runo ruti. Wese benda kubaza ko bahora bagenda bakuziritse urabona kumusentire nkaho umengo urufunguzo. Abandi bagira imfunguzo z'imodoka ngawe bakaguhindura urufunguzo. Wowe uri ngaho uriko urasamanga uturafashe. Iyo uza kwemera kiriya gihe nakubwiye ati reka tuje mu rukundo jewe nawe. Abeline nukuri kwimana sinakubesha. Uba tuba tugeze mu bana babiri. Tuba tugeze mu bana babiri. Biba ari iteka rikomeye ngaha mu muryango. Kubona jewe nawe turiko tugerageza gutuma umuryango utazohona. Erega ngaho uri kurahombesha umuryango. Mana ngo muhora inzoga. Yego sindavyanse inzoga warashaka kutazikunda kubera utera kwizirya myaka 18 yo kunywa inzoga. Ariko ndi siya hamwe nawe uramukugira myaka ugahonje gasaporo ukumva ukuntu kameze mu kawe ndeke kukubesha nawe wewe woyinywa kuravyumva ukamenya iciza cyayo ugatahura neza ko kuba inzoga suko ndi umwana mubi kandi inzoga n'urukundo ntaho bisaniye ya Berlin ntahura ndagukunda mama kuko utantahura tukiraho nyene kunywa inzoga sindavyanse. Gusa je nawe ntitwoja mu rukundo kuko mama yarambujije. Mama niwe yakubujije? Mama yarambujije kandi nanjye ndamwubaha. Abanyeri bose bakoreye inarunyonga. Niho uri kurambwira ayo majambo. Inarunyongo wumva. Iryo zina ziryavuye he? Ujya atanga gukunda afite imyaka 12. Histoire ndayita mu gitabo ndazingura rimwe rimwe. Umwana wa Mesu ujya agira ibere ujya ubwaho. Nifura iwacu tubona heruka kuza. Urya yamuvye afise imyaka mu birasha 16. 16 ku kadomo yakubise urwana rw'uruboho narurya rutura rubona ukuntu rumeze yararukubise ku isi. Nanje 18 bamugagaje ngaho. None wowe uwo muntu yavye kuri iyo myaka nayo mezi ndiko ndakubwira akaba avyaye abana bameze nkuku wumva yo guhanura ibiki. Ewe kizama nakuvyaye muga ntagutaye muri toilette. Ngene nabwo rero nguri kurigisha rero. Ngene uko nabwo rukumara ukanaguzwa amaso. Ahubwo haguruka utata. Sutarara wewe mbari. Haguruka wewe. Iyo taza wifashe rero nka marayika. Urazi jewe ndiko ndaguhanura ko ndiko ndatakaza umwanya. Hewe ivyo ndakubarira byose bica ngaha bigaserukana ngaha. Ugomba rero wigereranye na jewe. Ko wumva navyaye mfise imyaka 16. We ngaho niyo kiguhitana. Nige nasa. Na urihendo yitware ko uko ugomba kwigana jewe. Je nitwa inarunyonga. Nta muntu anyigana. Hajya wigana igikere kunye ukanyamabuye. Ko mu maso. Cishwa ha usuparare ngaho. Aha. Niko ndakubariye. Ahubwo je mbaye ndakwibariza neza. Niwe nagutumye. Hewe, uwo niwe nagutumye wewe ko ugomba kurya magi ari mu cyane. Ndiko ndakubaza. Bijya bigora bigerekeranye ngaho umenye na mayitaje. Warabuzamwe na rubu. Aho ugomba gufyonda uwo muswi ataramenya n'iyaje. Noneka mama, wowe ariko nivyo uriko mbwa byose yego nivyo ndavyumva, nakoze amakosa. Ariko none ushaka iginuma mbona iginkoko. Umve iginuma ni irihe rero? Iginuma ni rujya rubunda rwagwana kw'ibitamatama rujya. Iginkoko nagira uriko uravuga. Naka kantuze ka Berine. Jewe rega nikundira udupucwa. Ihembe. Ariko mana yo mwijuru. Nikundira udupucwa. Bijya bipfu biri ngaho bizi nico bikora. Wowe upfa gukanaguzwa amaso gusa ukanaguzwa amaso. Hewe ndakubwire rero kuri ya Berine uveko kandi unyumve neza. Ukuruguture n'ayo matwi y'iwawe. Na Berine ntaragera none. Ntaragera rero. Yogera hoho simushikaho. Oya, vyamushikanje reka. Ngo mu nkorogoshore mu bwonko nka Jiriberi. Oya je sinumva nka Jiriberi. Urya Jiriberi ni umuntu wo kumena umutwe. Jewe nkorera ku kintu wambwiye. Wambwiye ati imfizi y'intama nkande nka nyina. None wambwiye ko nawe ariko waruri reka nirira gapucwa. Umviriza. Bari. Ndakumva. Ugeze. Mugenzi jewe nubwo ubona tuko tumaze umwanya tuvugana ndafise gatukuniya sinzi ko wamenye ibyambaye ko igihe nava hariya ruguru imisozi bamukuba ko hadukundana kera ubu yaciye aza yumvise ko nashitse gacarado nawe acacukira muhira ntanda namuteye ntaki mama nawe tibuka mukazana n'uyu mama acacakira uwo nyene ubu rero ujya mukobwa ubu niwe ahari akaba n'umugore wanje na mwana wanje na mutoyi wanje na mama. Ubu hageze yaho jewe niyumvira ati none jewe burya navutse mu muryango aho petit frère ryari yafatiye indubita ku mwana wanje agira mwice akatishwa n'umugore. Bya bintu bigeze kure. Apana bisanzwe. Jewe ubu unye nta iyo ntashe nkababona bashimira Imana. Ubu rero hari abantu mvuga ati none hamaze n'ikiri umwana byogenda gute. Ariko ndiko ndiyumvira nkunge canke ngiriye jewe sinshobora guhunga muhira hade ni muri wacu niho nakuriye abantu bose babanye mwese mwazi neza ko ndimvukira hajya ampise ndi n'imfura unataye ubuge nubwo nowe ikigaba gute hadi gituma isi yose bihora gitabwa iwabo urumva rero kugira ngo ndahave ngo mpunge jewe pasire ya mutama yasize nje kwangariyo ngo mpunze abisi siwezi ntopima simpima sindopima ngo ndagiye. Ujya uraziga Jiriberi ivyo bintu mbariye ko numva umengo nanje binteye. Ngiye numva ibintu biduga birababaje. Uzi yuko ivyo bintu biteye ubwoba. Ubage utumwana wawe umaze kubafata bafise imbugita bagomba gucumita. Umugore wawe gutyo nyene. Ariko rero no muri kuravuga ngo ntiwohunga ntiwove wanyu. Je ndiko ndavyumviritse. Ndumva neza yuko wobanza ugakinjura. Hariho umugani bahora baca bakavuga ngo ushaka gusimba neza aritaza. Aritaza. Rero kandi yibize nabi uyimifu. Wabise ubanze ugende witegure. Kuko ndumva n'urugamba kandi urwo rugamba ndakuremesheje ndizera neza kuzorutsinda. Mugenzi ngenda kubwira. Hajya iyo umuhungu cyangwa umugabo cyangwa igitsina gabo kimaze kubyara kimaze kuzana umugore kikibaruka ikava mu mwana ico gihe niho aba ari umugabo wa nyawe niho aba yiswe umugabo niho aba atagitinya ibije byose bije bimukata sivyo uzabe n'inkoko iyo ataye amagi kaberagura ntibigitinya umuntu ayegera kuko ibi kiragwanira burya buswi bwayo ariko iyi nkoko ikiri ngaho itarata amagi unayegereye yirukira kuvunika rero nanje umenye ngo uno munsi ndi umuvyeyi uno munsi ndi umuvyeyi ntibiza kurinda umuryango wanje rero kuvuga ngo nogenda nkangana n'umuryango wanje ndi tayari kwitanga ndi tayari guhangana n'ibizoza byose hanyuma ubundi ubuzima tubamwo utinya gupfa nturamba hagiye utinya urupfu niho rukuzira hama nivyo ramuka bishitse naho bigashika niko Imana izoba bavyanditse. Ariko nanje sinzigira nemera n'umunsi n'umwe uwanyiciye canke uwangiriye nabi kwaba hatuje, nanje nzokwihora. Ngo bazokwica umwana wanje canke n'umugore wanje, ariko je nzoca umuryango wanje wose. Rero kuvuga ngo nubatinya, iyo umuntu mwese kumutinye ukagaragaza intege nke zawe, harya nyene bamwese kutinya ntaca honyora. Rero nanje kunyereka ngo nutinya kubera ibibazo byabo sinshobora, ngomba guhagarara nk'umugabo. Nawe ukuntera intege utubwira ibintu. Jiberi mugenzi wanje, ndakumva kandi ndagutahura, ariko rero hariho n'imigani twokwigiza hirya, uko wowe ndumva uri kukorera kuri ya migani. Utinya kuko nturamba. Uriko uravuga ya migani ngo utinya ingwe ntutinya yakwinjiranye. Ntigikunda. Mugabo reka ndakubarira, je ndiko ndaguhanura ku neza y'umuryango wawe. Bro, umwana wawe, umugore wawe, umviriza ndakubwira. Mubahebe impanuro zawe natumvise. Bajana ahantu wakoze ku mpanuro, ariko je mfise uburyo nateguye n'ungene nshobora gutunga umuryango wanjye, kandi wakoze cyane. Sibyo twigire tuwe tugiye ahubwo tugende ndo guha agacupa kamwe, nawe uri mbwa cupa isunyongere ntangurane ibindi nabyo tubyihorere. Reka tugende mugenzi wanje, reka tugende mugabo, ureka kugarura imene ikiri hasi yamara kurenga umutungo kabira nkayo. Oya nakubari, oya harabo guhanura Imana kubwiye, Imana kubwiye hajya. Jewe muzorira undaba mugenzi. Jewe urazi kubona kera tugikinana na mwebwe, urabizi nta munsi n'umwe nigeze ngira ubwoba bw'ikintu. Ngo mwankubita mukankubita nawe bakankubita byarangira nihoye. Rero kajya gatima ka kera nkiri mutoya hajya kutegere niko ngimeze. Hori umuryango. None nawe ni wabicaga uzosigara urumve, sigara urumwe je numva, ariko wari kumva impanuro zanjye mugenzi. Urumva erega ariko niba nakubwira hajya ufashe agati ukakuranza mu ntozi zose gutonga zikakuvuga zikakujya. Rero nuko wofata ugafata agati ukaza gucokoza nk'inzuki, ona nk'inzuki zitekaniye zica zisanzara. Rero nanjye moyo je nubwo nicaye ngaha ahanye bijya ntibaze ngo ndanezerewe, afise umubabaro n'agahinda. Je narinzi neza ko wamenye ko naje hama ntiwadakunda ubibona, nivyo narinzi. Numva je burya urabona ko nari nagiye hariya hanye nkamara igihe kininiya cane ariyo ndi ndiko ndarondera ubuzima. Rero niho nahuriyeyo n'umuntu tuvyumva kumwe, narindi hariya ndikondera ubuzima, niho twahura mu nyuma kijyana cy'ikibondo cacu ubona ciza. Ico gihe niho nabona ko umenga ubuzima hariya bubandanya bumeze nabi, ndavuga ati nje kw'itongo, nje muhira, nje ku mavuko, kumbure ko ndi umwana umwe, bambe ko ndi umwana mukuru nzubaho neza. None amanuka ndashitse ngaha anye hewe, mvuga ati mama aza kwishima, yarandonde yarambura, naheze igihe kinini yaba sinda bakumbuye, haheze igihe kinini yatambona, naragiye iyo ndarobera ndamara igihe ntaza amakuru yanje. Ndavuga ati kumba aza kwishima ko abonye n'umuzukuru, ariko sha ntingeshike ngaha muhira nasanze mama yarahindutse, yarabaye igikoko, yarabaye umumenja, yarambonye ambona nk'umwasi wiwe, yarambonye mbona nk'ukumengu ndi umuntu atigeze no kumenya na gatoyi. Hageze aho nibaza ati none uyu mama yambyaye, uyu yarambyaye kweli? Aha anye ndagowe. Mu nyuma aka kana kanje ashaka kugatera imirago, ubu aragakubita atamukubise iryari ujyanye ngo ni se wawe ujya mwene wacu. Nyina w'ibi yasanze agamufatiye kumbita agira mwishi umwana ariko araboroka. Ubu jewe amagorwa ngo we wumvirize, ubu ngiye ngenda ndamutwaye. Nyina wa adahari yagiye nko gukora nko akora, ngenda naho ngiye mu kabari gusoma agacupa n'abandi bagenzi tujanye kunywa. Aha sinamushika muhira utinya yuko usanga bamunikuye. Ubu nguyu none nuko arasinzira, ariko arasinzira ahantu kataryamye saa sita, ahantu kataryamye saa sita, aha anye karasinzira kubera iki kibazo dufise. Tugiye tukajana iyo sinzirira ko nkafata. Urumva natashe nuko ndiri ikintu nyamukuru canzanyemo ngomba ngende ntuzuvuge ngo nagiye nagusezeye ngira ndabe nomoke kugira ngo nkinge umuryango wanje nkiga aka kana kanje nagafisa ariko kaminuza bakanigura ngo muri mbwa ni mbwebwe ukahajya aho utari burare uhava hakiri kare ukigira kurondera ahandi hantu waka indaro basha aha tugira ahangira nomoke ndabiyo nomokera ndabiyonja hama nimba bizogenda gute nimba nzobaho mugabo sinze nicwe canke mpekugwe nuwo narinzi neza ngo yonzigamiye. Ntibishoboka ibintu nk'ibyo. Ederi je sinanzi ko waje, nta n'umuntu n'umwe yigeze ambwira ko waje, ndanatangaye cyane. Hama ngo ubu nyene ivyo bintu byose umbwiye amagorwa yose nayo wahuriye nayo muhira kwa mama ajya mvuka hanyuma muhira. Biranatangaje no kumva kuko nta kuntu Imana aba yatete ku muntu aronka kuzukuru nawe yongera kubona atarana guheruka yari no kwishima ahubwo akavuza n'impundu akanatubwira ati ngwino murabe umuhungu yaje kandi yazananye n'ikibondo ubu narose umwuzukuru. None ivyo nivyo ariko arakubwira. Banza ubangire gato wihangane cyane umpe umwanya muto banze nze muhira vugane na mama hanyuma numve ibyo bintu iyo ariko arabikura nambara amadayimoni naho yamufasha kugira ngo abagire gutya bibaye ngombwa tuzomusengera kandi ahera. Reka mama wanje uwo bukimushobora yarabaye inyamaswa ntakiye umuntu n'igikoko kigendera ngaho. Umaze kubona usanga kwica umwuzukuru wawe umwana wawe wabyaye wateye ibise ukamwanka urazokumvira wewe ntuzobirwa atana umwanya wawe. Oya hajiriwe umutwe w'uwo inama yo gusara musaba. Oya muyo nuba ndakubeshya ushaka naona baza babona kurudije uraza wumvira n'ahandi ho mwana ndakubwiye mama bizohera we musara ajya muyo indahajya ibibazo wayiraye igenda mu munsi nta kidashoboka ize sezera rero muyomba rero sawa ndamukiriza abandi sawa ndabaramu. Kuko umugore ahanura uwundi wahejeje kupfumvura nawe rero uri n'ibyo mpamagariye mbe urazi ko tutaheruka no guhura urazi ko utaruherutse no gukika ibirenge ubizana iwanje uyu munsi uriko urampamagara ngaha mw'ibarabara intare nyonga ntahombwe ntiyabake kubera wewe ahubwo iyabo ubu nyene wari uhejeje kubimbarira umuyaga wacu ubitwara ukabitwara nkasanga yagiye. Intare nyonga we ntabuzi amateka yiwe ntayuzi urayumva gusa we ku matwi cyangwa nturayabona. Nayo nyonga neza wamore umwana we n'umwuzukuru wawe. Ehe rero ndakubarira hari icyo utazi ahubwo kubw'ibyo ingene agenda aranyararaza aja ahantu hose azaba yagiye ivyo nkora ngiye kongereza akariro ku ngingo nari nafashe we nyene niwe ziyomora na birya binyabwoya vyiwe. Wibaze ngo yarampanye rero wari uzi rero ngo arampanye ahubwo ndakubarira arabyuye rero ibivumvuri byose n'icari mwino cari kiryamye kirabyutse. Hano ubwo wumve narunyonga mpanurwa nande na wewe uriko uransuzugura ubwe nakubwiye ni Burundi bwejo ubwe ntuzi ico azova. Umviriza rero nawe ntumura gushira mu bwonko nka Jiribere wombona erega uzoturagabanya akabore umpazingahe wewe we turanywana wewe uraza kurihaho nanywereye ngo ubone yuko je nananiwe kuriha izo uri kurambarira ngabanya n'izi genda ubarire ibyo wari wawariye ngo zarazimba azigabanye nimba wewe wanyandikiye 12 umubwire yandike 6. Narunyonga navuga simvura ariko ibi ndakubwira wowe nyene uzobibona kandi uzoca nakubwiye. Inarunyonga navuga simvura ariko ibi ndakubwira uzoza kubibona. Yo, umviriza rero ndakubarira. We genda uraraba urugo rw'iwawe, urw'iwanje urarureka, naho uzosanga ruhiye ntuzoze kurutsinda. Kugira womoke, womoka ntiwagenda ubunyene, kurinda kwicurikira ntiwohaguruka ukagenda nabirya binyawanga vyawe. Erega je barabimbariye, narinje ntwenga nezerewe nzi neza ko nsanga wakuyeho umucafu mwagiye. Kandi ubu rero ico womenya, sinkikeneye yuko ari birya binyawanga vyonyene bigenda, muzojana na wewe mugome mupfa mwangara nka gahini canke mupfa mugenda nk'uruzi. Byari ico bimbwiye, mwese nkeneye yuko muva ngaha. Iminsi yose nzindukira ko ntuka inzoga ukamenya izo wowe ungurira. Ubu naho uradagambye ndahariya kwa muyomba wawe uja kubabarira ingene jewe mborerwa. Mbega warupfuwe, je mborerwa izo wampaye urusoro rw'iwanje ko waja kurutundararama. Nube warubaka inzu y'iwawe ugashikazamwo birya binyabyoya by'iwawe, niba ibinyabwoya nyene. Nawe wari uronsoreye ico uja kuvuga ngo ndaborerwa, ndakaborerwa, simborerwa ivy'iwanje, si amaraso y'umugabo wanje je ndiko ndarya. We hari ikintu na kimwe wewe wazanye ngaha muri uru rugo, ivyo yasize vyose si ivy'iwanje, we twari twubakanye wewe. Ndabona naraje ngaha inzi ngo nje ku muvyeyi, ariko rwa rukundo rw'umuvyeyi, rwa rukundo naje nkurikira, ndabona ntago narose, nta kibazo, reka ngende mbe mu buzima bwawe. Ahubwo gira n'ingoga, je ariko urankangisha ayo marira mu buzima bwawe. Gira n'ingoga n'ubundi sohoka, reka ngende, nta kibazo. Nanyaduruka ni mugende. Azobura umunsi umwe uzonyibuka, ndazi umunsi umwe uzonkumbura. Reka ngende mbe mu buzima bwawe. Cyane bijya binyabyoya, nimba ari binyabyoya, nimba ari nyabwoya, nimba ari biki. Usigara ngaho umuryango wanje, ko ntakaza umuryango wanje. Nzorinda isezerano ryanje, nzorinda umuryango wanje, nzorinda umwana wanje. Sinzoba umubyeyi w'igipfu nka wewe wihakanye umwana wawe wabyara. Sawa, reka nzogenda. Tebuka! Nta kibazo ma. Reka ngende. Genda! None kuri kuramena mu mutwe. Genda none. Ari umunsi uzonyibuka. Ari umunsi. Wewe ndakwibuka. Wewe uja kunyerereza mu gahinga ngo ndaborerwe. Genda ahubwo mborerwe neza. Ntatangorane. Atawumbaza ngo wanywereye. Genda! Genda ahubwo ubabwire basohoke. Genda. None niko kanya kuva ngaha. Mukana kuva mu buzima bwawe kagenda. Genda rero. Kico nakurikiye ku rukundo rw'umuvyeyi. Ntabwo narose. Ntagombwira. Ntagombwira. Genda. Uja kwiriguranyararaza ngo ndabore. Ogo, ndagamba nene uva muri runo rugo. Ani wari wibaza rero ngo uje kunshira hasi. Ewe mana yanje. Nasowe ntiyigeze ashira hasi. Ntiyigeze ashobora. Ahubwo nije naruhiye kumushira hasi. Nimba atani ibyo wari uzi rero, uyu munsi nabimenye. Je ndi inarunyonga, nama nabikubariye, kandi nzokwama ndi inarunyonga. Amateka yiwanje nimba utayazi uyamenye, izina ryanje ntirizokwigera rizimangana kw'isi yose. Inarunyonga rizovugwa kwisi yose, ryandikwe no mu binyamakuru, ryandikwe no mu bitabo. Inarunyonga.